nii , tere ilusat õhtut , head kuulajad ja vaatajad , tore on teid tervitada siit Elva kultuurikeskusest , Elva kesklinnast , ühes ilusas talvises väikelinnas . aga tuleb ju tunnistada , et see väikelinn , mis oli minu sünnilinn , on nüüd muutunud kordades suuremaks ja oleme tegelikult siis Elva valla territooriumil . mul on täna head vestluskaaslased . Nad ilmselt tutvustamist ei vaja , aga siiski . Luisa , kuidas sina siia täna sattusid ? tere , tere õhtust ka minu poolt . mina sattusin siia väga paljudel põhjustel . esiteks tulin tooma Tartusse ühte lastevankrit Ukraina perele ja teiseks tulin isale külla ja kolmandaks tulin siis teiega siia vestlema , et rääkida siis toidujulgeoleku teemadel  aitäh , Mait . no mina saan aru , et sa just hetk tagasi enne eetrit ütlesid , et sa oled üks Maaülikooli õnnelikumaid töötajaid , aga ma kujutan ette , et tegelikult sa ütlesid ka seda kergelt varjatud kurbusega , sest vaadates sinu staaži Maaülikooli rektorina , siis see on ikkagi muljetavaldav ja see näitab ju tegelikult seda , et sinu tööst on väga lugu peetud . No aitäh kiitmast , jah , täna tõepoolest oli meil siis aastapäeva aktus ja selline viimane aktuse kõne . Nüüd saab kokku 15 aastat järjest oldud ja enne seda veel 4 aastat 1993 kuni 1997, nii et on oldud kah ja , aga õnneks on kõik kool väga heas seisukorras ja just Maaülikool on see ülikool , kes tegelikult valmistab ette neid inimesi , kes tagavad Eestile toidujulgeoleku , meie looduse hea seisukorra , meie metsade korrasoleku , meie muldade korrasoleku  nii et see on see põhjus , miks ma olen siin ja miks me räägime toidujulgeolekust . aitäh sulle , Mait , et sa leidsid selle aja meiega siin liitumast ja tõepoolest , et kui ma vaatan ka enda ametis oldud aegu maaeluministrina , siis ma pean tõdema seda , et toidujulgeolekust ei ole kunagi nii palju räägitud kui viimasel 1,5–2 aastal . ja kindlasti on sellel omad põhjused ja kui inimestega suhelda ja vaadata sellist globaalset trende , siis võiks öelda , et vaikselt hakkas see pihta juba Covidi alguses , kus tekkisid ravimitega teatud ehmatused , kus riigid hakkasid tegelikult enda riigis toodetud ravimeid , noh , ütleme sõna otseses mõttes nagu endale hoidma ja mitte seda jagama , et kuidas teile tundub , et toidujulgeolek , mida teie jaoks kõigepealt kõige rohkem tähendab ? Luisa ? No minu jaoks toidujulgeolek tähendab eelkõige seda , et see algab minu kodust ja ütleme , et mina olin kindlasti ka see , kes koroona ajal tutvustas lastele sellist asja nagu sahver , mis minu lapsepõlves on olnud kõikide minu vanavanemate juures olemas olnud ja täiesti loogiline asi , kus on nii igasugused hoidised , moosid , asjad ja olulised sellised väikesed varud , et natuke aega hakkama saada , sest noh , mina ka ei ole ju väga palju just korteris elanud , vaid pigem elanud majas ja linnast väljas ja minu vanavanemad on kõik elanud kas siis Mõnistes , kus pood on ikkagi niisugune 2-3-4 kilomeetri kaugusel . et selles mõttes selline sahvri loogika tuli koroona ajal meie perre tagasi ja tegelikult see lastele isegi meeldis , sest et neile väga meeldis neid asju ära panna ja teha korda see sahver , et meil oleks siis rohkem makarone ja oleks nagu väike pood , meil käis poe mängimine hästi tihedalt koroona ajal  ja see on jäänud hetkel meile harjumuseks , et meil on pigem selline väike varu kogu aeg olemas , lihtsalt igaks juhuks , ka siis , kui on võib-olla veidi kiiremad ajad , nagu näiteks praegu . ja muidugi ka , eks suuremas plaanis ka , et eks ma ikka mõtlen , et ma tarbiks ikkagi seda Eesti toitu ja oleks nii-öelda , annaks tööd nendele , kes siis meile seda Eestis toodavad , aga eks see on juba nagu rohkem sinu teema , et sa oled sellega igapäevaselt rohkem kursis , kui suured meie varud on ja kas me hakkama saaksime , kui olukord kriitiliseks läheb . jah , Mait , sa sissejuhatavalt juba rääkisid sellest , et Maaülikool tõepoolest , et kui me räägime spetsialistidest , teadlastest ja ekspertidest , inimestest , kes ja ka praktilistest põllumeestest , kes sellest koolist tulevad , siis sinu jaoks see toidujulgeoleku teema ilmselt tagakuklas või igapäevases töös oli ikkagi selgelt varasemast mõttes objektiivselt kui see , kui ühiskond hakkas toidujulgeolekust kui sellisest rohkem rääkima ?
No, toidujulgeoleku küsimused on minule nagu päris lapsest saati juba selged, sest teitsin kõige vanemana. Mäletan mina veel neid aega, kus kohal tegelikult kauplusest oluliselt midagi saada ei olnud ja kogu, ütleme, ikka söögi kraam kasvatati enamasti ise kõik, aga on olnud ka niisugused aastad, kus täiesti ilma sõjata, ilma mingisugused taudita, on olnud aasta, et kui vili ikaldub ja siin 60. Alguses on olnud niimoodi, et noh, saia poest saada ei olnud, siis meil seisis jahukott seisis nurgas, ise tehti saia ja see sahvri, mida Luisa siin rääkis, see sahvri kaapekakku lõhn, leivaast ja lõhn, see on midagi täiesti erilist ja see ei lähe kunagi meelest ära. Ja kui me nüüd toidujulgeolekule nagu vaatame vähe tõsisemalt silma, siis kui inimene vajab juristi võibolla 1-2-3 korda elujooksul, arsti võibolla paar korda aastas, vanemas eas võibolla veidi enam, aga põllumeest ja toitu vajab ta 3 korda päevas. Ja kui me selle asjaolu ära unustame, siis me tõenäoliselt oleme noh, kuskilt väga ära rikutud, sest noh, see varu, mis on tarvilik niiukse nädala või paariseks vastupidamiseks, see on nüüd igal natukene sügavalt mõtlev ja eestlasel siiski kodus olemas. Ja olgu see siis munad või olgu tangained või jahu või ka liha. Noh, mina ise liha poest ei osta, mina olen jahimees ja kalama ka ei osta, sest ma olen ka kalur. Nii et need asjad on mul kogu aeg olemas ja toidujulgeolek on võtme küsimus, sest sellest algab rahvajulgeolek. Kui rahvas on söönud, kui rahvas on rahul, siis ta ka hoiab oma riike, see on ka kaitstahe. Kui seda ei ole, siis ärme räägime julgeolekust laiemas mõistes, ega ka mitte kaitsetahtest. Selles mõttes on nagu minu jaoks nagu väga põnev algus, et ma leidsin ühise nimetaja sahver. Et siit noh, pea kilometri kaugusel Kärneri tänal, kus mina sündinud ja kasvanud olen, oli tegemist Eesti ajal ehitatud korter majaga, kus oli 6 korterit ja igas korteris oli sahver. Ja selle sahvri aken oli iga talv lahti ja kui meenutada, et mis seal oli üks põhitegelane, kes seal sees oli, siis väga paljudel talvedel oli üks suitsusiga sinna sisse pandud, see on otses mõttes, sest soolasiga oli vakaga siis, või selle oli pandud eraldi siis teise kohta. Aga see tõi mulle täpselt selle sama asja meelde, et võibolla meid ikkagi ühendab see alateaduses see teadmine sellest, et enda eest tuleb hoolitseda ja toit on üks asi. Ja mul oli täna üks väga põnev kohtumine Elva gümnaasiumi õpilastega. Ma käisin rääkimas selle Eesti toidust, toidujulgeolekust ja Eesti põllumajandusest ja minu jaoks oli päris üllatav see, et kui ma küsisin, et kui paljudel kodus on enda kasvatatud korjatud sellised asju, siis kolmandik käsi tõusis. Ma meenutan seda, et ütleme niimoodi, et 90. aastal võibolla alguses ja 80. aastal lõpus kuni 2000. oli see nagu rahvasport, et käidi metsas, vahetati retsept, keldrid olid paksult täis, kui korterit vahetasid või kolisid kuskile teise kohta, siis oli tunne, et ma pean ju terve sahvri või te keldriga kaasa vedama. Ja siis vahepeal see nagu vaibus sellepärast, et elatustas hakkas tõusma, poes oli erinevaid asju saada, nii nagu Mait meenutas, et mingile meil on olnud aega, kus ei olnud saada. Ja siis see kadus nagu ära. Mul on tunne, et praegu on see aknand jälle nagu kergelt nagu taastume ja nimetame seda koriluseks või kõik, kuidas me nimetame, see kuidagi on ikkagi meie geenides sees ja see on iseenesest sümpaatne. Et tegelikult Luisa, sa väga õigesti ütlesid, et võibolla meie kodutütred on teinud pidevalt tööd sellepärast ja tuletanud meile meelde, et minimaalne varu peab olema inimestele kodus ja alla 7 päeva ei ole nagu üldse mõtet nagu rääkidagi. Aga tänagi vaatasin siin oma tuttavate Facebooki postitusi ja siis nad raputasid enda hingele soola, ütlesid, et isegi kui peaministri ütles, et varuge endal teatud asju, siis nad täna oli 6 tundi ilma elektrit ja mõtlesid nende sõnade peale. Aga kui rääkida nüüd laiemalt, siis tõsi on see, millele sa viitasid 60-ndatele, siis 62. aastal selline ühtne Euroopa põllumajanduspoliitika nagu loodi. Ja Euroopas see tegelikult loodi ju selle samal põhjusel, et ühelt poolt võidelda näljaga ja tegelikult samas tagada ka siis Euroopa või nende riikide toit sõna otseses mõttes
Ja kui me Euroopaga liitusime, oleme meie ka selles süsteemis ja just käies siin ja olles täna ka siin samas saalis tutvustamas siis viimast korda üle Eesti tuuri tehes ühtse põllumajandusstrateegia uut kava aastal 2023-2027, siis sai ka sellest juttu räägitud ja selle tõttu see ühtne põllumajandusstrateegia kava on ka üks osa toidujulgeolekust selleks, et ühelt poolt tagada põllumeestele selline teatud minimaalne ja stabiilne sissetulek, aga teiselt poolt loomulikult põhiraha tuleb meil ettevõtjatel ikkagi korjata turult. Kus sa sulle, Mait, tundub, et me ka siin ühiskonnas ütleme, ka poliitilistes debattides kuuleme üsna palju seda, et milleks meile seda ühtset Euroopa põllumajanduspoliitikat, milleks meile üldse seda Euroopat. Kunagi on olnud ka kaitseküsimused, kui me räägime kaitsest ja tegelikult meie võib-olla poolt toetatud sloganist, et mitte kunagi enam miksi. Kuidas sulle tundub, et kas meie põllumehed või meie toidutootmine oleks paremas seisus ilma Euroopa ühtse põllumajanduspoliitikata ja kuidas meie turud oleksid kättesaadavad tegelikult meie põllumeestele ka ekspordi mõistes? No, üks asi on muidugi selle turgud olemasolu, mis nüüd Euroopa ühtne põllumajanduspoliitika tõesti meile avab ja terve avatud turg on ju meie põllumeestele ka hea ja me oleme seda väga hästi ära kasutanud ja võib-olla mõned inimesed või päris paljud inimesed mäletavad siis, kui meil Euroopa turgu veel lahti ei olnud, aga aasta oli siis 98. Vist kui oli Vene põllumajanduskriis ja kui meie põllumehed müüsid lõbusasti kõik piima Venesse ja ühtäkki läks tunni pealt löödi tegelikult Vene turg kinni. Mis siis meil tekkis? Siis ühest küljest tekkis veel ülejääk, teisest küljest tekkis meil puudujääk ja kui meil ei oleks niisugust ühtselt, noh, enam vähem samad reeglite järgi reguleeritud põllumajanduspoliitikat nii suurel turul nagu seda on Euroopa Liit, siis tõenäoliselt Eestil oleks ühtepidi väga raske sinna turule pääseda, sellepärast, et subsiidiumid oleks Euroopa poole peal hoopis teised, meie tootmis oma hind oleks hoopis kõrgem ja me ei saaks kasutada ka neid samu intensiivtehnoloogiad või neid tehnoloogiad, mida Euroopas tarvitatakse. Et põhimõtteliselt meil peab see selline ühtne põllumajanduspoliitika või ühtne lähenemine põllumajandusel olema. Mis ei tähenda seda, et me ei peaks taotlema seda, et meie toetused saavad sama kõrgeks kui Euroopas ütleme keskmiselt ja vaata, et ülegi sellest. Aga samas peame arvestama ka, et meie tootmisregioon on looduslikult natukene raskem, et ei ole päris nii nagu toodad seal kuskil Kesk-Euroopas. Kuid ma pean ütlema, et ka nendele varsti raskeks, sest täna just arutasime maaülikoolis kliimamuutusi. Ja kui me vaatame neid kaarte ja neid kuumalained, mis Euroopat tabavad, siis me oleme täna veel väga õnnelikus seisukohas või seisukorras ja väga õnnelikus kohas elame. Meil on vett, meil on piisavalt õigeid temperatuure ja me näeme, kuidas meie saagikus tõuseb, sest et kui me kunagi olime ju väga suure veiste arvuga, näiteks lüpsilehmade arv oli 480 000, oli 39. aastal püha taevas, aga piima me siis nii palju ei tootnud. Meil on täna kolm korda vähemest peaaegu. Ja meil on täna 86 000 cirka lehma, piimalehma. No korrutame need kahega. Aga me toodame praegu piima täiesti, noh, isegi oma varustusnormist üle. Ehk piimatoodangu, kui meil nagu probleeme pole, meil on mitmes muus osas, on tegelikult ka julgeoleku probleem selles mõttes, et juhul kui turud peaksid kinni minema, juhul kui peaks tekkima mingisugune oht mingis naaberriigis või naaber lähedasemas regioonis, isegi kui seda Ukraina on, või hoidku jumal, kui meie juures, mida peaks juhtuma, siis kõik need välisketid kaovad siit päeva pealt ära. Ja kui me olime siin selle nädala alul, oli meil Tartus väikene linnakomission, kus siis me kaardistasime kogu selle pildi ära, siis kõik muud me suudame ise ära hoida. Aga kui juhtub see, et tekivad suurte poekettide juures tarneraskused, et kuskilt ei tule koogu peale, siis me oleme kõik hädas. Ja siis me isegi kahe nädalaga ei lahenda seda küsimust ära. Siis on pikemat pilti vaja. Mait, muidugi tuletasid praegu ma sellise jutuga meelde kahte asja, et ministri ma olen pidanud päris palju mööda maailma ringi sõitma ja just ka põllumajanduse ja selle teemaga tegeledes. Ja me meenutan siin nüüd iljaaegset reisi Araabi ühendemiraatidesse ja meid viidi
põhimõtteliselt loomafarmi ja juurvilja ja marjafarmi keset kõrbet. Ja siis selgus, et see vesi pumbatakse sinna mitmesaja kilometri kauguselt. Et ilmselt on seda võimalik teha, kui seal teises torus jookseb nafta ja sa oled väga rikas, mida meie teha ei saa, aga tegelikult on ka see märk sellest, mida sa väga kenasti ütlesid, et kui nendega nagu suheldes, siis nad väga pingutavad selle nimel, et toota teatud toiduaineid, toiduvarusid enda rahva toitmiseks ja nende strateegia ei ole ainult mitte see, et püüda seda teha kõrbes, mis on ühelt poolt hästi kallis, vaid nad teevad seda ka globaalselt üle maailma selleks, et enda siis ettevõtete kaudu seda kindlust anda, kui on seda vaja. Samas nad kauplevad ka Euroopa turgudel näiteks, aga selle kaudu nad siis maandavad neid pinged ja teine see oluline asi, mida sa meile tegelikult meelde tuletsid, miks me üldse toidujulgulekust võib-olla nii palju praegu räägime, on ikkagi selgelt seotud selle Vene agressiooniga Ukrainas, mis lõi erinevad logistilised ahelid ja sisendid kaasartud põllumajanduses, olgu nad väetised või mida iganes täiesti segi ja panime täiesti uue asja peale mõtlema. Luisa, kui sina vaatad lihtsalt ühelt poolt kodanikuna ja peremena ja ka siis majandusüksusena, väikse perena, siis kui palju sa üldse nende teemade peale sellisel kombel mõtled, et kus see toit pärit on, kuidas ta siia jõuab, miks ja kuidas sa teed oma valikuid ja kas sa tunned muret selle peale, et see on nagu hästi põnev olnud, et ka noortega suheldes praegu käies mööda kooli ringi sellel samal toiduteemal rääkimas ja maailuministeeriumi tegevusi ka tutvustamas, siis viimased uuringud on näidanud, et 10% vaatab ära, et hinnast põhimõtteliselt kaugemal enam ei jõuta, et see hind on nagu esimene asi ja seal, mis seal nagu sees on, kus ta pärit on, et see on praegu muutunud nagu selliseks keerukaks, aga kuidas üks perekond sellele üldse nagu vaatab ja kuidas ja kas te oma lastega nendel teemadel üldse arutlete? Ja meie muidugi arutame väga palju neil teemadel ja ma olen nagu pigem seda meelt, et nagu sa ütlesid ka, et mingitel aastatel oli ju väga loogiline, käisime kooski, oleme käinud nii kartulit kui kapsast võtmas ja pärast on tore pidu kõik koos on ju. Aga pigem ma juba täna mõtlen ka, et minu meelest see ei ole täna enam selline hipsterite värk, et natukene kasvatan kartulit või natuke kasvatan endale porgandit või teen sellised, see on minu arust väga loogiline. Juba täna jälle, et kui sul on see võimalus, kui sul on oma maalap, kui sul on oma aed, et sa paned sinna oma väikese kasvuhoone, sa kasvatad endale seda värsket toitu, mida sa saad toidulauale panna. Seoses selle Ühendemiraatide ja kõrbega, mis on muidugi ühelt poolt hästi innovatiivne, et nad seda teevad, eks ole. Teisalt on see, et ka nende rahvaarv pidevalt kasvab ja nende nõudlus ka kasvab. Millest tekib minu jällegi see mõte, et kui me Ma olen hästi paneelide poolt kahjuks Nõmme linna osas miljööväärtuslikul alal neid panna ei saa, kuigi meil on lame katus. Et siis ma oleks pigem täna nagu seda meelt, et meil on tohutult palju tekkinud nii-öelda neid päikesepaneeli parke ju põldudele, mis jällegi on omalt poolt tore, väga nagu loodus, toodame elektrit, oleme tublid, aga noh, teisalt me paneme selle põllu kinni, kus me tegelikult midagi kasvatada ei saa, kui meil nagu kriis on. Et võibolla me peaksime selles osas ka mõtlema, et võibolla viia need katustele, meil on tehaste katused, mis on samamoodi lamedad, sest me saame täna juba ikkagi Ma tean, et see ju ikkagi me suudame toota, me ei ole päris kottpime maa, me suudame ikkagi seda elektrit sellest paneelidest toota, et see võib olla üks hetk jälle kriitiline, et kui me need kõik põllud nagu paneelid alla paneme, siis me seal muud jällegi kasvatada ei saa. No seda ma muidugi loodan, et kõik põllud paneelid alla ei lähe, aga sul on selles mõttes nagu õigu tähelepanek, et kui sa võtad praegu ühe tegev põllumehe või põllumehe, kes tahab areneda ja võib-olla endale maad soetada, siis viimastel aastatel üsna tihti põkkub ta kokku sellega, et kuna elektri tootmine on üsna kasumlik olnud, siis põllumeestel mõningates kohtades võib puudu jääda sellest jaksust, et seda maad ära osta, sellepärast, et hind, mida pakutakse eriti alajaamade lähedal, on olnud osutunud üsna kõrgeks. Aga Mait ja te mõlemad tegelikult tuletsite meelde ühe nagu olulise asja, et see me illuti tähistisime
maakera sai 8 miljardi inimese võrra siis nagu täiuslikumaks ja ennustused näitavad seda, et 2050 võiks meid juba 9,8 olla, ehk see ühelt poolt just kui ütleks meile seda, et toidu tootmisel on meeletu perspektiiv, meeletu vajadus ja nõudlus. Sa tegelikult kaude tuletasid ka meelde, et nii toidu kui maavarade pärast on peetud sõdu. Kui sa räägid kliimamuutustest, siis kliimamuutused võivad esile tekitada just seda sama pinget, et kuidas ja kas erinevates piirkondades inimesi ära toita. Aga minule tuletas see meelde tegelikult ühe statistilise tõsiasja, mis ka Eestis kehtib, et me võime umbes öelda niimoodi, et umbes 20% ettevõtjatest annab ikkagi meil 80% toodangud ja see on see Pareto printsiip. Ja siis see 20%, mis sealt nagu üle jääb, on hästi palju seotud ja hästi tihedalt seotud väikese ettevõtlusega, millel on ääretult oluline ja oluline roll nii maaelu nagu arengu mõttes kui ka üldse ka julgeoleku mõttes, sellepärast, et ühelt poolt võiks justkui öelda, et kõiki mune ei tohi ühti korvi panna, et suured on küll toredad, aga mina isiklikult olen alati arvanud seda, et ega suurt ja väikest ei peagi nagu eriti nagu vastanduma, et kuidas sulle tundub, et kas see struktuur, mis meil praegu nagu toidu tootmises ja põllumajanduses on, et kas see on Eestile omane, kas see oli nagu paratamatus peale seda, kui me väljusime siis sellest, ütleme, nõukogude aegsest nagu majandamisest ja läbi erastamiste ja raskete pingutust oleme täna kuhugi välja jõudnud. Kuidas sulle tundub, et kas see meie vaatest on jätkusuutlik või on midagi sinu arvates siit puudu? Efektiivsuse mõttes ma võin kindlasti sulle öelda, jah, et see on hea struktuur, aga aasta oli siis 1996 võib-olla kuus. Ja kui toonane peaminister oli vist Tiit Vähi ja tema helistas mulle üks päev, ma olin siis ka rektor ja ütles, et kuule Mait, et tule valitsusistungile, et räägi meile, et kui suur peab olema Eesti talu, et ta majanduslikus mõttes välja tuleks. Ja siis me tegime oma majandussotsiaalinstituudi inimestega, toonase teaduskonna inimestega, päris korraliku analüüsi ja me saime niisugused numbrid nagu 50 lüpsi lehma ja 100-150 hektarit teravilja pinda. Täna ei ole nendega efektiivsuse mõttes mitte midagi teha või on see lihtsalt hobi korras majandatav talu või nagu väga väike talu. Aga sa, Luisa ütles, et käid koolides või käisid koolis või Urmas. Tegelikult mina olen viimase paari-kolme nädala jooksul käinud läbi vähemasti 6 kagu Eesti gümnaasiumit ja andnud neile kutsevaliku tunde ja rääkinud, mille alusel oleks nagu mõistlik teha enda tulevase elu jaoks valikuid. Ja kui ma siis räägin ressurssidest, mis Eestis on, siis Eestis ega väga palju ressursse ei ole. Kui me nüüd maavarad välja jätame, siis on meil puit, siis on meil toit ja siis on meil inimest. Need on 3 põhiressurssi, mis meil on. Ja kui me nüüd laiendame kogu seda julgeoleku teemat nagu kogu maailma peale, siis on meil üks asi, mille kohta on ka laule tehtud, on Eesti muld ja Eesti süda. Ja ma olen alati gümnasistidele rääkinud ühest USA professorist David R. Montgomery, kes on avaldanud juba mitmendat trükki sellise raamatu nagu, mille pealkirja muld, tsivilisatsioonide hukk. Ja seal ta kirjeldab, kuidas iga paari 3000 aasta tagant vahelduvad tsivilisatsioonid. Ja selle huku põhjuseks on esiteks elanikkonna kasv, aga põhipõhjuseks on muld. Ja kui sa enne mainisid, et on 7 või 8 miljardit inimest nüüd meil maakera peal täis ja et kas meil on piisavalt võimalust toidu tootmiseks, siis jah, Eestis on meil piisavalt palju põllumaad, meil on kuskil 1 miljon siia sinna, haritavad maad praegu ka juba võimalik kasutada. Nii, aga maa on lõplik ressurss. Ja seda juurde ei teki. Ja siis ma olen, kõik vaatavad, et miks mul nii totalt see õun siin käes on. Ja teate, ma üldse ei häbene, et see ei olegi Eesti õun, aga mul on ka nuga rinnataskus, mis ei ole nagu väga viisakas, aga ma olen lastele näidanud alati puht. Hoia mikrit. See on see sama maakera, mille peal me elame ja nüüd juba 8 miljardit. Ja kui me
võtame siit esialgu lihtsalt pooleks. Viisakas pole maha panna, toiduainet, aga ole paianase urmasega. Nii, 50% võtsin maha. Võtame 20% veel. Nii, pane see ka ära. See, see kõik, mis ma siit ära võtsin, 70% on vesi. Nüüd on alles mul 30%. See on maakera pinnast. Lõikan selle pooleks. Annan jälle urmase kätte. See on kaetud jääga, see on kaetud kõrbetega, see on kaetud teravmägedega või terav, noh, kaljumägedega. Seal peal tulumaast midagi ei tooda. Siin on mul 15% praegu maakera pinnast alles. Ma lõikan selle pooleks. Pool sellest, ma võtta see. Pool sellest, ehk siis 7-10%, noh, erinevat arvutuste järgi on ta erinev, on tegelikult niisugused kuivad maad, kus kohal põldu harida ei saa, preeriad, kus natuke rohtu kasvab ja nii edasi ja nii edasi. See ei kannata põllumajandust midagi toota, aga 8 miljardit on meil. Ja sina lubasid, et tuleb 9 kohe juurde. Ja mina luban, teadlased lubasid. Ja ehk siis see on niisugune maa, mis noh, ei kõl võieti põllumajanduseks. Seal on ka märjad maad ja nii edasi. Ja vaadake, siia see jääb see üle jäänud. Ja siis ma koorin seda natukene. Nuga on seal gümnaasiumis käimisega juba nüriks saanud. Aga nii, see on ka hurmas osa. Nii. Ja vaadake, järele jääb niisugune peenikene. Tegelikult on üli läbipaistev siilakas, mille paksus on maakera peal maksimaalselt 1 meeter. Aga keskmine mullakihi paksus on 20 sentimeetrit. Ja see peab see 8 miljardit inimest ära toitma või 9 või veel rohkem. Võt siin on julgeolek ja siin on rahvaste ränne ja siit kõik algab või lõpeb. Okei, Mait, nüüd sa ütleme, rahvale näitasid kui sellist trikki, mis need kodus võis ka osaliselt tulluks ajada. Samas optimistid ütleksid sulle vastu, et tõsi on see, et kui mulda nii palju ei ole ja väärtuslikku mulda ja me ei suuda seda mulda hoida, sest me erinevaid tegevusi teeme ja võibolla hävitame seda munda või suuda seda kasutada jätkusuutlikult, siis tuleviku trend on ju taevasse kasvatamine ja need tehnoloogiad, millel kindlasti on oma roll, aga see mõte, mis sa välja käisid, pani mind lihtsalt mõtlema selle peale, et miks me Riigikogus ei ole saanud vastu võtta seadust, mis puudutab väärtuslikku mulla kaitse. Ja seal on olnud väga palju vastuolusid ja see eelnõu tegelikult ei ole leidnud konsensust sellisel kombel, et me parlamendis oleks suutnud seda vastu võtta. Ja seal on mitmeid põhjused. Osalt poolt on seal kohalik omavalitsus teatud autonoomia küsimus, mida õiguskantsler on välja tuunud. Teiselt poolt on kuskil erinevad võibolla poliitilised taustad on mida iganes. Aga ma olen selles nagu veendunud, et kui me peame sõdasid, see on otses metsasuhtes, ja kui me räägime metsa, mida on 2 korda rohkem kui põllumaad Eestis objektiivses mõttes ja see on, nad on pöördunud ju selles mõttes, et kui meil kunagi oli üle 2 miljoni hektari põllumaad, siis kui sa neid Eesti aegu, muid aegu meenutasid, siis me pöördusime nagu teist pidi ja osad need ju, või paljud neist on ka ju metsastunud, see on otses mõttes, siis kuidas sulle tundub, et see, mida ka Luisa nagu edasi tõi, et kui me räägime targast majandamise, siis mulle see Luisa paneelide näide tõi tegelikult meelde selle, et maailmas on ka näite, et kus suudatakse põllumajandus ja ka sa tehnoloogia ühendada niimoodi, et tegelikult maa on haritud, on seal lambad peal või mida iganes ja ma arvan, et ka see on üks osa sellest tuleviku teadmisest, kuidas toidu julgeolekut rohkem teada või nagu kindlustada. No. See on absoluutselt õige, et tegelikult ega need paneelide alused on teatud mõttes ka kasutatavad. Kui mitte muuks, siis sinna alla on päris hea autosid parkida, kui ta veidi kõrgemale tõsta. Aga isenesest need paneelid mind nii väga jäirigi. Mul on nad ka olemas, ma ei ole 2 aastat ühtegi senti elektriarvet maksnud ja olen üldiselt päris happy. Aga need paneelid siiski ei ole püsivundamendiga, vaid on toru vundamentide peal ja see on meie õnn. Sest ühel hetkel, kui me saame näiteks tuuleparke piisavalt või tekib muid alternatiivseid variante, nad on eemaldatavad ja see põld on kasutatav, sest ta on täielikult eemaldatav. Et selles mõttes ma nagu isegi väga ei pahandaks selle peale. Mis aga puudutab selle väärtusliku põllumaa nüüd piirangute seadmisest selle muuks kasutuseks võtmisele, siis siin ma olen küll üsna kindel, et üsna varsti tuleb seda teha.
sest ma ei rääkinud teile Eesti muldadest ja Eesti muldadest on tegelikult CO2 eritavad mullad, umbes 20%. Meil on turvas mullad ja kui me neid ei hoia kas püsirohumaade all ja me neid harime ja keerame neid ringi, siis me tegelikult hoiame neid CO2 eritavana. Ja kui nüüd me hakkame täitma Fit for 55 või LULUCF-i meile esitatavaid nõudmeid, siis me oleme püsti hädas ja me peame nende turvasmuldadega midagi tegema, kas paneme rohumaade alla, metsastama nemad ja vaatama, mis või uputama. Uputamine ei aita, sõbrad. See on täiesti vale arusaamine. Räägime teadlastega, kes tegelikult seda teavad. Soo või no, kui me paneme sinna turba alla tagasi, uputame üle. Noh, tonn hektari kohta süsihappegaasi seob. Versus, kui seal on puud peal, 7 tonni. Kordades ja kordades vähem seob see. Meil on maid ka ettevõtjad, kes tahaksid seal kasutatud väljadel mustikaid kasutada. Aga palun, tehke seda. Aga siis te peate, noh... Ja lätlased on meist lihtsalt natuke ees, et ma tean ettevõtjad, kes seda üritavad teha. Ja see oleks ka üks vorm, et ma olen suga selles osas nõus, et kui me, sa tõid selle turba sõna sisse, et ma kohe Luisa pöördun ka sinu poole, aga ma tahtsin selle siit sinu sõnasabast kinni alata sellepärast, et turba teema on Euroopas nagu üleval ja üleval on ta selle tõttu, et kui me võtame Eestit kui turbatootja maad, eks ju, kes põhimõtteliselt ekspordib üle 100 riiki ja ta ekspordib ju seal tegelikult neid substraate, mis on ajanduses ja kogu sellises osas nagu absoluutselt nagu hästi oluline ja ta on oluline ka just nende vaatest, kes seda siis endale impordivad lähtuvad sellest, et kui vähe see vajab veel vett ja mida iganes selleks, et midagi kasvatada ja teha. Eks ju. Samas on üleval küsimus sellest, mida sa just märkisid, mis puudutab neid erinevad heite küsimusi ja siin sakslased viimases või üleelmises nõukogus ka mainisid seda, et on just kui plaan, et nad tahaksid seda importi hakata nagu vähendama, aga mina olen selles mõttes sinuga nagu nõus, et teadlaste arvamus on hästi oluline ja vahel palju see, no, mõned otsused tulevad niimoodi, kus selle ekspertiisiga just kui ei taheta arvestada. Kuidas sulle tundub, et kuidas ka eri poolel teadlased lähtuvalt sellest, kuidas nad on fokusseerinud kas oma kitsamale valdkonnale, mitte alavääristas nende laiemaid teadmisi, vaid objektiivselt, et kuidas on võimalik saavutada seda head tasakaaluga nii ühelt poolt meie riiki mõttes kui ka globaalses mõttes? No kõige esimene asi, mis selle asja juures silma torkab, kui sa oled küllalt kaua teadlastega töötanud ja erinevate teadlastega erinevatest maadest, erinevatest ülikoolidest, siis sageli noh, teadlane on tõeline fänn oma erialale. Ta vaatab seda pisikest asja oma pisikese uurimisteema juures ja ütleb, et see on maailma kõige tähtsam asi, mis vastab tõele, võibolla ongi. Nii teine teadlane vaatab seda teise nurga alt ja sa võid ju ühe ja sama keha vaadates ühelt poolt või vaadates teiselt poolt saada erinevaid kujundeid varjus. Ja nüüd teema nagu ongi see, ma toon ühe väga lihtsa näite. Me kõik teame, et me tahame teha tagasi rannaniite. Me teame, et me tahame teha tagasi puisniite. Ma rääksin täna ja eile kahe maailma tipp teadlasega. Ja võlemad on väga head loodushoiu pooldajad ja tahavad mitmekesisust säilitada ja kõike muu. Kui nad ütlevad seda, et sõbrad, miks see puisniit sinna tekkis? See tekkis sellepärast, et seal oli 300 või 480 000 lüpsilehma, lugematu arv lambaid, kõik põllutööd tehti obusega, kes sõid 24-7 heina. Ja nüüd, kui need loomisikud ära kadusid, need ei hooldanud seda puisniitu, see puisniitu jaoks loodus ise, mitte inimene. Loodus ise pani sinna endale sobiliku taimestiku peale ja seal tekkis uus ökosüsteem. Nüüd me tahame jõuga minna ja teha tagasi lehmatöö. Aga lehma pole juba enam, kes seda edasi hooldaks. Rannaniitudega on täpselt sama lugu. Kuigi see, kui sa ütlesid, et paneme turbad, teeme neist siis rohumaad, siis sinna võiks veisid ikka uuesti peal lasta. Aga loomulikult. Aga miks ma pean sööma? Kuulge, sõbrad. Ma käisin ühes tipprestorani selle meie audoktoriga, kes on üks nendest tippteadlastest, õhtul söömas. Ja ma sõin seal mitte Eesti liha, veisi liha, vaid Uus-Meremaalt.
jah , selge . Luisa , kui sa nüüd seda juttu siit ühelt poolt nagu kõrvalt kuuled ja mõtled nende maailma asjade peale laiemas mõttes , siis mis sulle tundub , et mis on see põhiküsimus või kuidas saavutada tasakaalu , ütleme sellise tootmise ja loodushoiu vahel ja kuidas see sinu vaade on või kuidas sa tunnetad seda , sellepärast et mida me ju märkame ühiskonnas , et tõepoolest , et ühiskonna hoiak laiemas mõttes , keskkonnahoiu mõttes on ju selgelt aktiivsem , kui ta võib-olla mingil hetkel oli ja mida nooremaks põlvkonnad lähevad ja uued põlvkonnad tuleb peale , nad on ääretult aktiivsed selle koha pealt , et kuidas sulle tundub , et ega see kõnekäänd vist , et noorus on hukas , vist ei kehti selles küsimuses või kehtib ? ei , ma usun , et tegelikult ikkagi ei kehti , et pigem minu meelest , vähemalt minuealised , ma pean ennast ka veel nooreks , mõtlevad väga palju sellele loodushoiule ja ka metsadele ja põllumaadele . Ja veel teine mõte , mis ma arvan , väga noorte seas on ka populaarne , on see , et mitte ainult see , et me kasvatame oma põldudel seda toorainet , mida me siis kasutame , vaid just ka see , et me ikkagi oleme piisavalt juba täna innovatiivsed ja et me suudame kasvatada ka värsket toitu nii-öelda mõnes mõttes laborites , mida me ka tarbime , kõik need seened ja asjad , mida me nagu kasvatame toiduks , et minu meelest on see ka väga oluline , et me oleksime selles väga innovatiivsed , suudaksime seda teha hästi , seda ka müüa Eestist väljapoole tipprestoranidele ja kettidele . Et ma arvan , et see on ka väga-väga popp ja oluline teema , mida ma arvan , Maaülikool kindlasti ka on väga palju arendanud ja teinud ja mina isiklikult väga huvitun just nendest teemadest ka , et see on minu jaoks väga oluline ja väga põnev ja huvitav teema . sa tõid praegu sisse nagu uue välja sõna otseses mõttes , et kui me ennem rääkisime sellest Pareto printsiibist ja 20-80 printsiibist , kuidas 20% toodab 80% ja kui me vaatame nagu kogu toidujulgeoleku mastaabis , siis neil on väga nagu strateegiline roll . aga see , mis sa nagu juurde tõid , oli see , et kuidas leida uusi täiendavaid innovaatilisi vahendeid selleks , et seda , võib-olla sedasama eesmärki nagu saavutada , aga me peame endale ju ilmselt aru andma , Mait , et need mahud ei ole ilmselt sellised , mida ühiskond nagu vajab ja ma tahaksin võib-olla tuua ka siia ühe teise mõõtme sisse , mis puudutab toidu raiskamist , et noh , kui me sellisest üldist statistikat vaatame , siis kogu aeg võimendatakse seda umbes 25-30%, mida me toitu raiskame ja fakt on ka see , et see on ju riigiti ja süsteemiti erinev , lähtuvalt sellest , kas tegemist on heaoluühiskondadega või arengumaadega ja nii edasi , edasi , et osadel juhtudel on küsimus sellest , et ennem kui põllult lattu jõuab , on juba pool kadunud või hävinud , kuna teatud logistilised tingimused on viletsad ja heaoluühiskondade probleem on see , et noh , et meie jahekapis , külmkapis läheb midagi raisku ja mina küsin , et kuidas on see võimalik , et külmkapis saab üldse mingi asi raisku minna , ennem kui seda ära süüa , et ma täna laste käest ka küsisin või koolis õpilaste käest , et mida te teete ja seal tuli päris palju selliseid huvitavaid ja põnevaid vastuseid , aga Mait , kuidas sa selle poole peale vaatad , et ehk kui me ühelt poolt tahame tagada toidujulgeolekut , me teame , vajame toitu , aga teiselt poolt me peame kogu aeg nagu rohkem tootma , aga samas raiskama , et ma tõin nagu lastele täna koolis sellise kujundliku pildi , et noh , et kui teil on palgapäev , lähete pangaautomaati juurde , võtate oma palga välja ja 30% viskate kohe prügikasti , et kuidas teile tundub , kas see on mõistlik tegu ? Et kui te pöörate selle nüüd toidu tarbimisse ja toidu kasutusse , et kas see on mõistlik tegu , et noh , minu jaoks on seal võib-olla nagu mitu poolt , et esimene minu jaoks on isegi võib-olla see eetiline pool , et väga paljud inimesed on näinud tööd ja vaeva selleks , et seda toitu toota , harida , teha . See noh , minu jaoks see väärib kuidagi lugupidamist , sellepärast et ma mäletan oma kadunud vanaema isapoolset , kes ütles niimoodi , et kui leib maha kukub , siis tuleb leib üles võtta ja talle suud anda . see oli nagu üks selline asi , et kuidas sa selle poole peale vaatad , et mis meil siin nagu puudu on , et saavutada paremaid tulemusi ? no olen minagi leivale suud andnud lapsena ja aga see , mis puudutab nüüd seda 25-30%, siis me peame väga selgelt endale aru andma , et me peaksime jälgima siis kogu seda ketti põllult siis taldrikule , kust need kaod tulevad või taldrikult ära . et nad ei ole nagu need kaod , see 30-25% ei ole mitte sealt taldrikult maha kukkunud toit , vaid see on kuskil enne seda kadunud . kas ta on läinud siis tootmise protsessis mingite jääkidena või nii edasi . Nüüd , kus on see efektiivistamise koht ?
üks asi on see, mida siin Luisagi välja tõi, et hakkame siis mingid alternatiivsed värki vaatama. On olemas akvaponika. Siin on hiinlased väga kõvasti tegutsevad selles valdkonnas. Me kasvatame täna juba ilma substraadita ju kasvuhoonetes kurke ja tomateid. Ja tuleb nii kui mürin. Paneme talle toitelahuse peale. Aga siis tekib minul küsimus see, et kus me siis sellest orgaanilisest toidust või sellest päris looduslikust toidust räägime. Et see ei ole ju päris see, kui ma teen mingisuguse soolalahuse erinevad värgid, panen sinna sisse, mis taimel vaja on, me teame seda ju kõik. Tuleb nii kui mürin. Ja väga ilusad on. Ma tean isegi nüüd firmased Eestis, kes toodavad nii. Nii, aga kui jäävad jäägid, siis me peame mõtlema, mis need jääkidega teha. Kas nad on tähtoeg juba mööda läinud või on nad halvaks läinud. Ja kui nad lõpuks ikkagi halvaks on läinud, siis tuleb Luisa Maaülikooli putukalaborisse näiteks. Ja vaatab, kuidas kärbsevagrad toodavad siis toidujäätkidest valku, rasva, mis on vagelise, mis on praktiliselt kontsentreeritud värk. Ja siis tekib seal väetis veel lisaks, mida me saame uuesti põllule kasutada. Ja üks võimalus toitu toota näiteks on niimoodi. Teine asi seened. Ütle mulle, mis seend sa tahad. Meil on labor olemas, kus kohal on nii söögiseeni, kui ka musta pässikut ja kõike me katsetame, kõike me proovime. See on kõik tulevik. Või võtame kaerapiim. Kaerajook. Kaerajook, sõbrad, see on nii iidne Eesti asi, et sellest, seda meie vanajamad tegid. Türil pandi ju nurgakivi nüüd seal uue tehase, mis hakkab kaerajooki tootma. Jah, väga tore, et pandi ja me messi kaudu isegi aitasime neil seda asja rahastada. Aga kaerajook oli vana iidne jook, kui lehmad olid kinni, siis tehtigi kaerajahu ja tehti tast piim või taoline. Ja lapsed sõid seda. Kõik teadsid, et see on olemas. Sa muidugi maitõid siia jälle huvitava dimensiooni sisse, et ma tahaksin kohe intrigeerivalt küsida, et kas selline orgaaniline toit on tulevikus luksus või? Ma tahaks nagu aga ta ju mujal maailmas tegelikult juba osaliselt on, et selles mõttes, et kui sa ikkagi usas minu meelest tahad ikkagi väga orgaanilist või tervislikult toituda, siis sa pead sellest väga palju raha välja käima, et igapäevaselt toidupoolest endale ikka väga orgaaniline toit koju külmkappi tuua. Et ülejäänd on ikkagi väga-väga kunstlik toode. See on nagu huvitav, jah, see on Luisa nagu hästi huvitav diskussioon ja tegelikult osad ütlevadki selle kohta, et te räägite nii mahedest kui muust on, aga tegelikult ei me suuda ilma tavalise klassikalise põllumajandust nagu midagi ära toota. Võibolla me siin Eestimaal tegelikult tuleb tunnistada, olemegi ära harjunud, et kui me võtame puhtalt Eesti põllumeeste töö laiemas vinklis ja vaatame seda, et kui palju nad Euroopa keskmised vähem kasutavad erinevaid väetisi, pestitsiide ja muid sellised asju ja millised on jäägid, siis me ju võiksime juba öelda, et see on nagu tase ja võibolla me oleme sellega nii ära harjunud, eks ju, aga mulle tundub, et me peaksime selle peale igapäev mõtlema ja muretsema ja olles siin ka põllumeestega erinevatel konverentsidel olnud, siis oli üks huvitav paneel, oli aasta põllumehe konverentsil, kus noored taluperemehed pidasid sellise diskussiooni maha ja sealt sellist nagu keskkonna hoidu ja seda jätkusuutlikkuse dimensiooni on tunda nagu hästi palju. Ja võibolla maitu tuletame korra meelde seda, et kui me räägime Eesti põllumeeste tööst ja suutlikkusest laiemas mõttes, siis me ju saame öelda täna seda, et selliste põhitoiduainetega oleme me ikkagi nagu selgelt nagu kindlustatud. Piima sa korra mainisid seal 160-170%, eks ju, teravili 200%+ sõltuvalt sellest saagikusest vaastajast, mida me vaatame, eks ju, liha puhul, jah, veis on täis. Ja veis on 100 ja natuke peale kõigub seal 100 piirimail, siga on praegu kuskil 80 juures ja linnulihaga on meil seal kuskil 50 juures, aga kõige keerulisem situatsioon on meil praegu ajanduses köögiviljade ja puuviljadega ja see on see pool, mida me kindlasti peame jõudsamalt ka mõnes mõttes ka toetama ja arendama, et seda oleks meil siit koha pealt saada ja praegu on huvitav see, et sa mainisid ka korra seda talust Aldrikule, ütleme sellist ühtset Euroopa lähenemist ja selle põhi ju sõnum on ju tegelikult see, et inimene peaks oma toidu saama
enamus toitu kätte saama lähipiirkonnast. Ja selle, ja, aga nüüd seal, seal on nagu kerge vastuolu, et kui me mõtleme kahe asja peale, et, et selline, ma ei tea, klassikaline või tavakaubandus on üles ehitud millele. Tee seda, millest sa oled tugev, tee seda hästi palju ja nii hästi kui sa võid ja vahetada selle vastu, millest sa ei ole tugev. Et see on selline võibolla primitiivne ja lihtsustud käsitlus, kuigi meil on sünergiat luuaks juba mitmes ahela punktis, eks ju, see tähendab paljude võibolla ettevõtjate riikide koostööd. Aga nüüd see kuidagi hakkab sellele mõnes mõttes nagu vastu rääkima, mis minu arvates võiks olla pikas perspektiivis positiivne, et see on see sama naljalugu, et põllumees paneb selle kasti paneb Võrus peale, siis see kühveldab Tallinnasse, siis Tallinnast tuleb ta sinna Võru koopi või kuhugi tagasi, eks ju. Et see on nagu see, see pilt sellest teemast. Aga selles on meil veel palju muutus. See ju tegelikult tähendaks seda, et kõik need logistilised süsteemid pööratakse mõnes mõttes jälle pahupidi. Aga see printsiip isenesest, et me saaksime lähipiirkonnast maksimaalselt toitu ja enne kõik aga kohe lasteaedade ja koolide ja selliste ühiskondlikku toitustust laua peale, see kindlasti on, on kindlasti oluline. Või mis te arvate sellest? Ma olen väga selle poolt, et lasteaedades ja koolides see toidu nii-öelda ahel võiks olla lähiringist. Paraku ta täna ei ole, täna ikkagi väga paljud üldse tellivad kuskilt seda toodet sisse ja me lasteaes isegi kokka enam ikkes. Ma olen Luisa aru saanud, et see on ka linnati erinev ja suurlinnati ja väikse koha, või väiksema koha suhtes ka nagu erinev. Mm-hmm. Mulle tundub, et suuremas linnas on seda just kui keerulisem organiseerida väiksemates kohtades, kus on kogu kuna tugiga taga ja ütleme, ma ei tea, kool, hoolekogu, kõik toetavad seda printsiipi, seal suudetakse leida ka neid lahendusi, sealt on Antslakandist, Elva tegeleb, Elva vallas tegeletakse sellega, ma tean, Tartu üritab seda teha, et selles mõttes on sul nagu õigus ja see ootus lastevanematel on täiesti olemas. Absoluutselt, lapsevanemana ma igati, mul on neid kolm ja selles mõttes ma olen väga nõus, et see võiks olla nii, et see toit esiteks valmib koha peal ja on pärit lähipiirkonnast. Ma arvan, et see tõstaks kõvasti ka kõikide koolide ja lasteaedade toidu kvaliteeti. Et see tooraine ongi värskem, ta on lähemalt tulnud ja ta ei juhtu sellist asja, et lastele pakutakse hakklihakastet, kus hakkliha kahjuks ei jõudnud kohale. Et on olnud... See läks teise rongi peale. No läks teise vale rongi peale, eks ole. Et Pärnu rongi peale. Et aga selles ma olen täiega selle poolt ja ma arvan, et see on jällegi see on selline teavitustöö, mida ilmselt me peame rohkem siis rääkima, tegema, võibolla ka toetama rohkem, ma ei tea. Et kui ma ei ole need numbritega, kahjuks ma olen nii noor poliitik, et ei ole kõikide numbritega veel kursis, aga et ilmselt see peab kuidagi tulema ka riigi poolt võibolla see toetus või omavalitsuste poolt see toetus võibolla siis suurem, et seda saaks lasteaed ja koolid endale lubada. Ma isiklikult, enne kui ma Maidule mikrofoni üle annan, et ma isiklikult arvan seda, et seal on paar olulist asja, mida me tuleks peame teistmoodi tegema, et esiteks see, et see seadus, mis meil praegu kehtib, kuidas toitlustust lasteades ja koolis korraldakse, see on iidamast aadamast, see on üles ehitatud lihtsalt kaloripõhiselt ja kaloripõhisus ei tähenda seda tervislikkust, seda mitmekesisust, mida me võibolla ette kujutame ja ma loodan, et Sotsiaalministeerium ka lähiaastatel selle muutusega hakkama saab, üritame meiegi sinna natukene survet avaldada. Teine on see, et mulle tundub, et selle kooli hariduse ja haritusega peab kaasas käima, kes see lugupidame toitu ja seda peab kuidagi programmides käsitlema, aga minu arvates ei ole see ainult küsimus eraldi õpikust, eraldi aine tunnist, vaid see on üks osa sellisest loomulikust arengust, matemaatikast, kuni kehalise kasvatusena välja on võimalik sellest toidukultuurist ja sellest lugupidamist rääkida, kui sa selle hästi enda jaoks nagu lahti mõtestad. Ja mulle tundubki, et see, mida noored ka täna tegelikult koolis tunnistasid, nad ütlesid ka, et aga mis te siis kujutad ette, et ma olen poodi, vaatan riiuli pikkusi, vaatan, mida seal on, et miks ma peaksin nagu muretsema toidu julgeoleku või toidu pärast, see on otse mõttes ja see on mõnes mõttes hästi inimlik ja ka mõistetav, nii nagu me ei muretsenud teatud logistilist ahelat üle, aga kui tuua siia kõrvale see, mis muutus on nüüd tekkinud ja mida ma eeldan, mis tähendab seda, et riigid hakkavad rohkem sellele tähelepanu pöörama ka, et kui 95% kiipe toodetakse Aasias, siis need riskid on täna viidud nii kõrgele, et sel samamoodi enam edasi minna ei saa, mis tähendab seda, et kui Euroopa Liit tervikuna toidu julgeoleku
julgeoleku mõttes, Euroopa Liit on ju kõige suurem toidu eksport ja siis see süsteem peab täiustuma ka nõndanimetud riikide kaupa personaalselt, eks ju, aga tervikuna tuleb minna seal nagu ühiselt edasi, et olla selles kontekstis ka hästi jätkusuutlik, sest see noh, ütleme see põhiküsimus, mida ühiskond võib hakata esitama on see, okei, et miks me peame siis seda loodust nii palju nagu kurnama, kui me saadame eksportid, aitab sellest, kui me toidame enda rahva ära ja võib-olla sellest piisab, et ka sellised arutelused on ju olnud ühiskonnas. No jah, see jällegi üks kõik, mis kriis tuleb, siis jällegi need suhted oma vahel võiksid olla hästi tugevad on ju liitlasriikidega, sest et ilmselt kui meil on mingi tooraine, mida me ikkagi ei suuda piisavalt kriisi hetkel endale toota, siis meil on vaja, et kas Soome, Läti, Leedu, Poola, kes iganes meile seda toob, et selles mõttes jällegi ei tasuks kuri olla, kui toit liigub ka Eestist välja poole. No, tegelikult on, sa alustasid aiandussektoriga ja ma vaatan tegelikult väga suure imestusega, et miks pärast me ei ole siiamaani suutnud aiandussektorit nii palju üles tõsta, et me oleksime noh, oma õunteploomide pirnidega suutelised vähe suuremat proportsioonid eitma, kui me seda tänase mõnikend protsenti seal all praegu täidame ja lõpude lõpuks olid ju mingisugusel ajal olid sellel häbemata nõukogude ajal olid suured aiandusmajandid, kus olid suured aiad ja nüüd 30 aastat pärast taasiseseisvumist, mis me hakkame tegema uuesti neid ja ka nüüd on probleem selles, et meil toona aretatud sordid, mis täna jõuvad sordilehele, see on väga pikk protsess, olid aretatud teisest printsiibist lähtuvalt ja nad ei olnud niisuguse laua õunana mõeldud, nagu me noh, täna hirmsasti taame, nagu selle ilusalt rohelist poole õunusin enne hakkisin, siis aiandus oleks üks niisugune valdkond, mida saaks väga selgelt nüüd kaasa aidata. Teine küsimus, mis tähendab selle või mis puudutab seda mahetoitu. Sõbrad, kui me vaatame statistikat Eesti taimekaitse mürkide ja väetiste kasutamise osas ja vaadates selle peale, kuidas me täppis põllumajandusel praegu üle läheme, kus on väetiste vajadus, ei ole enam kaugeltki mitte nii suur ja ta järjest langeb, saades sama suuri või suuremaid saake, siis minu arvates võiks vaadata hoopis selles suunas, et kodulähedane toit 50 km raadiusega, see peab olema seal toodetud. Siis ta on värske, siis ta on küps, sa saad teda küpsena transportida, sa ei pea mingit toorest plönni vedama ühest maailma otsast teise ja siis kaks korda üle ekvaatori käima ja siis keerab mingisugune paat ennast seal Suessi kanalis risti ja terve maailma logistika on täiesti pea peal. See tänane maailma transporti ja logistikasüsteem on ääretult haavatav, seal ei pea sõda olema. Seal võib jumal teab, mis asi juhtuda, maha värin, mõni suurem tulekahju, laevakene läheb seal kuskil jääb punnina ette ja mis juhtuseks, et terve maailm oli segamini. Midagi ei saanud enam toota. Ja et see toidu julgeolek tähendab minu jaoks eelkõige seda, et lähiümbruses või siis riigipiires, noh võibolla saame natukene ka naabreid arvestada. Peab olema ikkagi põhitoiduainete osas täielikult, ütleme, meile võib see kalorsus meeldida või mitte, aga meil peab olema inimesel kõht täis. Et esmased toiduvajadused saab kaetud. Me ei saa loota selle peale, kui minna päris jutu algus tagasi, et naabril oli ka ju sahver. Ja tal oli see aken lahti, et kui omal sahvris midagi ei ole, et ma olen käinud sealt naabri aknast sisse. Sahrivaim. Ja sahrivaim on sisse. Me ei saa loota tähendab. See on niisugune rehepappi tegemine. Meil peab olema omal põhivajadused kaetud. Ja siis veel natuke veel ülekatet ekspordi jaoks või kui väga hästi läheb, siis on rohkem ülekatet, saame rohkem raha. Eksport on igal juhul väga hea asi ja oli see ka esimese Eesti ajal niimoodi ja oli ju või eksport ja liha eksport. Kõik olid ju ühistulised organisatsioonid, mis viisid. Ja see, mida sa Mait kirjeldad, see on tegelikult kindlasti nagu mõistlik ja kui me mõtleme ka selle ühtse põllumajanduspoliitika peale ja selle ka selle 1,6 miljardi peale, mis sinna lähema 4 aasta jooksul tuleb, siis kuidas sulle tundub, et paljud, noh, ka meil Eestis on olnud diskussioone, kus põllumajad ütlevad, et ja ettevõtjad ütlevad, et tegelikult oleks võiks olla nagu vaba turg, et küll me siis alles müüksime ja teeksime, eks ju, ja oleks kõigil võrdsed tingimused,
mulle isiklikult tundub, et võrreldes suurte riikidega oleks me püsti hädas, kelle nagu majanduslik võimekus ka tegeleda protektsionismi ja riigi abiga on selgelt võimekam kui väiksematel riikidel ja väiksemate turgudega riikidel, puhtalt objektiivses mõttes, kui me räägime ka turust, kuhu toitu toodetakse, siis rääkimata nendest muudest asjadest, et ma isiklikult olen arvamusel, et see ühine turg annab meile rohkem kindlasti võimalusi. Ja nüüd see teine pool on see, et me peaksime ka 2027. aastaks jõudma 80% Euroopa keskmisest nende toetustega ja riigid kaasartud meie aegalt maksame ka siis nõndanimelt erakorralise toetusi, mis ühelt poolt on seotud selliste turusokkidega või indade volatiilsusega, kus või siis ka näiteks põua muude kahjudega, eks ju, või teiselt poolt jälle viha kahjudega. Ka sellel aastal vist enamus põllumehi on selle toetuse kätte saanud siin kahes voorus see erakorraline toetus välja läks ka ja järgmisel aastal on ka siis nõnda nimetatud toidujulgoleku toetus 10 miljonit eelarve eal ja kolmas asi, mis kindlasti keskkonna inimestele ei pruugi nii meeldida, aga me selle otsuse ütleme ka valitsuses oleme teinud ja eelmine valitsus tegi seda ja üleelmine alustas seda oli see, et eri diisel, mis põllumajanduses on ühelt poolt nagu hästi oluline sisend, et seda siis Eesti põllumehed saavad kuni 24. aastani siis kõige madalama maksumääraga, mis Euroopas on lubatud. Et kuidas sulle tundub, et kas sellised asjad on vajalikud ja kas oleks neid toetusi vaja, ei oleks, lükkaksime ühel hetkel, et kõik ilma toetust, et kuidas sulle selles tänases maailmas, kus on toimunud nii palju muutusi, kus on nii palju globaalseid huvisid, strateegilisi huvisid, geopoliitilisi huvisid, kas oleks võimalik ühel väikesel riigil väga väikese turuga üksi selles kontekst hakkama saada? No see on tegelikult päris kindlasti võimatu, sellepärast, et ühe male laua peale ei saa korraga kahte kolme mängu mängida. Ja me oleme praegu selle male laua peal mängime kõik malet või tampkat või mida me siis kokku oleme leppinud, mida me mängime. Aga me ei saa hakata seal ühe ruudu peal rahvaste palli mängima, et me oleme nüüd täitsa oma ette, me siin kellegi teisega ei arvesta. Selle tõttu me peame täpselt samamoodi subsideerima oma põllumeest, sest tänu sellele on meil võimalik poes hoida hinnad all. Vastasel korral see päris kindlasti nii ei ole ja need samad suured riigid, mida sa mainisid, need ju tegelikult kasutavad väga mitmeid ka muid võimalusi veel, küll investeerimine, küll innovatsiooni eest makstakse juurde, see võtame selle sama siia kasvatuse ja Taani näite või mis iganes. Seal on ju leitud neid võimalusi, kuidas juurde maksta. Ma kohe küsin sugast kohe selle hinnakohta, et tõepoolest, et tänane Eesti inflatsioon on olnud Euroopa ühelt poolt just kui kõrgemaid, nüüd lätlased või vist läksid meist nagu mööda, aga kui me vaatame põllumajandustoodange just makstavad nagu rahad, siis kui vaadata lihtsalt keskmist statistikat viimase 10 aasta jooksul, siis tuleb öelda seda, et kõik muud on nagu kasvanud, aga selle eest ei ole nagu makstud ja mulle on jäänud just kui mulje, et see, mis praegu on nagu juhtunud, see on nagu paisu tagant valla pääsnud. Ja osad räägivad seda kui, ma ei tea, õiglasemast toidu eest, õiglasemast hinnast, eks ju, ja me teame, et arvates ka kaubanduse nagu konkurentsi, siis põllumees või toidutootja ei pruugi seda kohe veel seda hinnatõusu, mida tarbija juba maksab kohe ka veel kätte saada lähtuvalt sellest, mis puudutab nii sisendite kallinevast kui mida. Et kuidas sulle tundub, et kas see oli seotud ka sellega, et toitu toodete liiga palju, või ei olnud, et kuidas see nii sai olla, et need hinnad püsisid ikka, kui ma vaatan ka Eesti, ütleme, siis sellist, ütleme, palkade kasvu ja kogu muud seda võimekuse kasvu lähtuvalt nendest hindades, siis palgad ja muud panid ikkagi väga selgelt kordadest eest ära võrreldes sellega, mis toiduhinnad tegid. No toiduhinnad püsisidki väga kaua ja liiga kaua paigal selles mõttes, et kui me vaatame seda raha, mis oli pankadesse kogunud elanikkonnal, siis see rahamass oli tegelikult ka väga suur. Ja kuna sisendinnad ka vahepeal enne inflatsiooni ju väga ei tõusnud ja siis hoiti seda nelja pajuki peal seda põllumeest ja loomakasvatajat nii kaua kui saadi. Ja nüüd kui järsku leiti, et hops, igal pool mujal tõusevad, siis ju kuna tegemist on suurte kettidega, siis need hinnad tasakaalustavad riikide vahel ka täpselt samamoodi ära. Ja siit tekis see asi, et sisendid läksid kalliks, väljamüük läks kah kalliks, ühesõnaga letipäeval oli kaup juba kallis ja paratamatult siis toiduained läksid kogu selle protsessiga kaasa ja ega me siit ei pääse. Ja ma küll ennustan seda, et ega see toit väga palju alla enne tagasi ei tule. Ta jääbki sinna.
ja aga põhimõte, mis on selles, et me ei saa mängida selle male laua peal teist mängu kui teised riigid. Ja kui me räägime, noh, kas või, no piimal on praegu päris hea seis või noh, enam-vähem talutav, ütleme nii. Aga... No 50 senti plus miinus. Põllumad ütlevad, et täitsa hea, kui see püsiks, aga juba Euroopa poolt või maailma turult on ju kuulda, et juustuvinnad hakkavad langema, et eks sellel jälle võib oma mõju tulla. Tuleb kindlasti mõju, aga kui me vaatame nendeks sealeha, kui sul toodang oma hind on 1,70 natuke peale, vabandust tähendab, kokkuost on 1,70 ja natuke peale, aga toodang oma hind on 2,30. Siis no ükski normaalset matemaatikat õppinud inimene, no küll ei saa öelda, et see on kasumlik, kui loomahind on kallim nii oluliselt kui... Seakasvatusel oli selles mõttes võibolla loomakasvatustest nagu kõige raskem selles kontekstis just, et sööda ennend läksid neil tõesti nii palju üles ja üldine statistika näitab seda, et enamusel Eestis seakasvatel oma maad ei ole, nad ÜPP-d ei saa, nad ei saa ka seda siis väärindada toidumõttes, nii nagu näiteks võibolla piimakari saab seda teha ja selles mõttes on sul õigus, et seal läks päris ära ja võibolla ka see loomad arv, mis praegu on jõudnud seal kuskil 282 000 ja 300 000 pealt on ka võibolla märk sellest samast, mida sa tegelikult kirjeldad. Ja ma tuletan meelde, et ega eestlane on põhiliselt sealiha sööja. Pool sellest, jah. Ja, no, minu test põllumees, kellega, kes on väga hea sõber Martimi Võrumaalt, et kui kõigil teistel põllumeestel on midagi maru kehvasti, vihma palju ja vihma vähe ja liiga soe ja liiga külm, siis kui ma Mardi käest küsin, et kuidas sinul siis nagu see saagikoristus käib, noh, ta noh, 10% on veel võtta, et sellega ei juhtu ka midagi, et küll ma ta kätte saa. Aga põhimõtteliselt näiteks sealiha poole peal on ainus võimalus üldse välja tulla toodanguga, kui sul on oma teravili, kui sul on oma sööda, segajad, veskid, kui sul on oma tapamaja, oma kulinaaria, ja oma kauplused, et ta on ühes ketis, kas ta on sul ainult sinu oma või on ta kooperatiivne või on ta ühistuline, vahet pole, aga üksinda siga kasvatada omades ainult sigu, unustage ära, see ei tule praegu ega ka lähitulekus ega ole ka viimased 30 aastat välja tulnud. Loodame, et Eesti seakasvatus seda ei praegu kuulnud, aga tegelikult on märke kõhus, et võibolla pannakse rohkem selgasid kokku, kui siiamani on pandud ja see, mille sa tegelikult viitasid, on ühelt poolt turujõud ja tarbija enda kätte võtmine kogu ahelas selleks, et kõik saaksid ökonoomselt hakkama, aga mida ma selle sama sinu ketistumise kohta tahtsin öelda või selle kohta, et minu arust üks võtiga kulude mõttes on see, et mis on nagu muutunud, sa korra vist mainisid seal eelnevates osades, et sa rääkisid nagu toidusüsteemist või kogusüsteemist, eks ju. Ma arvan, et see on tuleviku mõttes ääretult oluline, ka toidujulgeoleku mõttes ääretult oluline komponent. See tegelikult tähendab seda, et küsimus üle selles, et kuskil on inkognito põllumees ja kuskil on inkognito kaubandus, vaid selles ahelas tuleb kõikidel koos kulud alla lüüa. Ja kui seda tehakse õiglasel viisil, siis kõikidel on võimalik võita kuni tarbijani välja. Kui juhtub niimoodi, et üleval otsas kõik kulud nuheldakse alla otsa välja, üldiselt on niimoodi, et primaartootja saab selle kõige suurema laksukriiside ajal, siis ta ei ole kindlasti nii jätkusuutlik ja efektiivne kui tulevikus. Ja kui ma tuleksin selle Luisa Sahvri jutu juurde tagasi, siis me rääkisime küll võibolla enda sahvritest ja mina pean tunnistama, et ma olen nüüd teinud siin teste, et kui palju ma vastu peaksin toiduainetega üle 4,5 ja 5 päeva niimoodi ei ole nagu välja pingutanud, kui päris aus olla ja see mind kogu aeg mõtlema panud, mingitel aegadel oli veel väiksem, eks just mulle meeldib endal süüada ja nii palju kui võimalik poes käia, osta värsket toitu ja ise teha, eks ju, aga tuleb vaadata. Aga miks ma selle nagu... Miks ma sööd liiga palju. Kas sööd liiga palju või raiskad liiga palju? See, miks ma selle nagu vaata nagu üles tõin, oli tegelikult see, et hästi lihtne on riigile öelda, et kuulge inimesed, et nädala varudel kodus olemas ja vaadakud hakkame saada, mis riik vastu paneb. Et tõepoolest, et meil, kuni mingi hetkeni oli meil 3 päeva varu ja see oli ehitatud üles sellisele
kaloritele, sõna otseses mõttes, eks ju. Nüüd valitsus on annud varude keskusele korralduse jõuda siis 14 päevani. Me oleme praegu, ma ütleksin, et poole tee peal sellel hetkel sellega tegeletakse ja tegelikult on tekkinud ka nüüd riigi tasemel aru saama, et ka seadusandluses tuleb midagi muuta. Ma pean siin silmas näiteks elutähtsate teenuste osutajate nimekirja, kes kriiside puhul saab esimesena elektrit, kellele antakse täiendavad elektrit ja kui me toidutootjastest räägime, siis on tekkinud ka juba mingi nimekiri, kes on võimelised siis kiiresti tegema ja see, mida te ennem nagu ilusti kenasti ütlesite, on ka see, et ka meie toidutootjad on ju sõna otse mõttes oma ahelad jaganud. See tegelikult tähendab seda, et mingi osa tootmisest on sul siin, osa tootmist võib olla sul Lätis, Leedus, mida iganes ja seda tõike tuleb nagu selles samas valguses tegelikult arvestada ja kas sulle tundub, et kas riigil endal peaks ka olema elanikuna jaoks mingi toiduvaru? Noh, meil algselt oli nagu mõeldud teistmoodi, et erasektor hoiab tegelikult seda enda käes. Nüüd mingisugune varu oleks mõistlik pidada, aga ma toon sulle ühe näite. Ja miks? Ma toon sulle ühe näite jälle sellest hiljuti mainitud kriisikomisjoni istungist. Me rääkisime haiglatest, me rääkisime energiavarustusest, me rääkisime pääseteenistusest, me rääkisime kiirabist, me rääkisime siis haiglate toidustamisest juhul, kui need pihta peaks saama. Aga milles seal ei olnud ühtegi inimest isegi kohal, oli kaubandusketid. Ja vaat seal on ohukoht ja seal on tõsine julgeoleku koht ja kui ei ole sinna vastu panna seda süsteemi, mis tegelikult ütleks, et okei, elektrit jagame sellele, aga kes jagab toitu ja kui need ketid jalga lasevad ühel hetkel või nad ei saa mingil X põhjus, olulgu siis kas või sõjaline põhjus, seda tarnida, kõik. Istume paari kolme päevaga külmas ja neljas. Sa mait viitasid praegu olulise asjale, et ütleme ausalt, et natuke on ka selle peale mõeldud ja selle kaarti peal on ka kaubandusketid, kes suudaksid teatud logistikat korraldada ja see on väga mõistlik, siin on kogu logistika välja arendatud. Kui me räägime elanikkonna varustusest, teile mõte, et siin nagu seda ratast leiutada, aga see sa ütlesid ka väga õigesti, et see on teatud otsustamatame küsimus, et mida me hoiame, ma ei tea, roteerumise korras laos, kas me hoiame seda laovaru või me lepime hoopis kokku, et kui meil on mingid eelhoiatused või teadmised, et me oleme võimelised 24 tundi midagi ette tootma ja me ei pea seda laos hoidma, vaid sellel hetkel, kui me tulevad need eelhoiatused, mis on ka piisavalt pikad, nii et selles mõttes me sellega tegeleme ja see on ka üks osa toidujulgeolekust, et siiamaani oli ju tõsi see, et kõik, kes rääkisid julgeolekust, mõtlesid ikkagi kõvat rauda, see on otsas mõttes rakett, sõjaväge ja muud, aga nii nagu siis ütlesid, et söömata püssimees on võitlusvõimetus on otses mõttes ja selle tõttu peavad need asjad olema hästi läbimõeldud ja sinna suunas liigume ja aus on ka tunnistada endale minule perekonnana võibolla riigina, et see taustsüsteem on nii palju muutunud, et nüüd tuleb need asjad ümber hinnata, nii nagu meie ettevõtjad peavad oma äriplaanid ja äriloogikat ülevaatama lähtuvalt uuest situatsioonist ja need uuest ära disainima ja mõned ettevõtjad on mulle öelnud, et kriisid on ühelt poolt hästi halvad ja närvesöövad, aga paljud ettevõtjad on selle kriisi ajal teinud oma parimad ettevõtlusotsused, oma ettevõtte tegevuse kulud ja asjad üle vaadanud ja seda kõige paremini ratsinud, nii et ühtegi head kriisi tohi ka raisku lasta, aga tõsi on see, et parema meelega ei oleks tahtnud seda tänast vestlust pidada sellel taustal, mis toimub Ukrainas ja mida Vene agressioon on tegelikult teinud Ukraina rahvale ja laiemalt globaalselt kogu maailmale. Et see võitlus on meil veel vaja lõpuni pidada. Ma arvan, et mitte ainult lõpuni, vaid meil on vaja ka lõpuni läbi mõelda ja kõik sektorid läbi mõelda, sest puht juhuslikult on olemas kaks raamatut jällegi. Noh, haridustöötaja ei saa muidu ilma raamatud ei loe. Üks raamat on Gerassimovi doktriin ja teine raamat on Ruski Mir, ehk Vene maailm. Ja kui need raamatud läbi lugeda, siis ei saa jääda isegi mitte kahtluse jälge sellest, et meil on vaja julgeoleku küsimused just elanikkonna suhtes, elanikkonna tarviduse suhtes ja selle elu võimaliku regulatsiooni suhtes igasuguse kriisi tingimustes tegelikult ette ära mängida. Saksamaal on teadupärast terve suur instituut mitmesaja töötega, kes kriisid ette läbi mängib. Kaasaratud igasugused nakkushaigused, looduskatastroofid, tulekahjud, mis iganes.
meie kahjuks vahepeal noh, oligi paha nimetus siviilkaitse, eks ole. Me viskasime selle üle parda ja vahepeal oli maavanematel oli iga aasta vähemasti korra kriisijuhtimisõpetus, osa pandi keldrisse kinni, teised tekitasid väljaspool kriisi, eks ole, ja siis keldrisse pidid kriisi lahendama. Need õppused on nüüd alles selles ohusituatsioonis, mis meil täna on tekkinud, uuesti ellu kutsutud. Nii et me peame tahes tahtmata need läbi mängima. Iga uus võib olla ka ära unustatud vana, eks ju, ütleme, noh, teatud mõttes ja võibolla kui hakkaksime otsi kokku võtma ja mõtlema, et Luisa, et kuidas sulle tundub, et kas sa kodanikuna oled nagu rahulik praegu vaadates kogu seda, ühelt poolt seda toidujulgoleku teemat, aga julgoleku teemat laiemalt, et just hommiku meenutasin seda, et kui meie taas iseseisumine oli nagu haripunktis ja vene soomukid hakkasid siis transportöörid õigemini, vist on õige sõna nende kohta öelda, hakkasid Tallinna peale tulema ja teletorni poole minema, siis me elasime siin sama selvas kesktänaval siin Turu lähedal ja meil oli kaks väikest last Katriniga ja päris aus oli see, et mõtlesime, et mis meist saab. Ja meil on huvitav asi, et me tollel päeval meie naabripoist tegi meist ka palju perepilte. Et see tunne ei olnud üldsegi nagu kudagi nagu lihtne ja kerge, et see võis jätta mulje, et meil ei olnud ühtegi pauku tegelikult lõppkokkuvõttes selle taasiseisumise mõttes, aga ikkagi ei olnud väga mõnus tunne, et kuidas sa praegu vaatad sellele? No, varsti on juba uus veebruar 24 ja selles mõttes aasta saab mööda sellest hetkest, kui see ju kõik algas ja ega kui see algas, siis ma olin ikka väga ärev, ma pean ütlema ja ma olin ikkagi, peaks ütlema, selline isegi natuke maniakaalne, ma vaatasin vist kõiki uudiseid alates BBC-st kuni Eesti kõikide uudisteni ja kuna mu laps viiene saab väga hästi ingliskeelest aru, siis ma sain aru, et ma tegin tegelikult karu teene ja kui ma sain aru, et tema on mures, et kui Taavi kuskile lendab ja et äkki ta lendab valesse kohta, et siis ma selles mõttes hakkasin neid uudiseid võibolla jälgima veidi salajasemal viisil, aga täna, kui ma mõtlen ise enda peale, et kui kindlalt ma tunnen ennast Eestist, jah, eks väike hirm on kogu aeg hinges, aga ma ikkagi täna tunnen, et meil valitsus on teinud tugevat tööd, nad on olnud väga selgete väljaütlemistega Venema suunal, nii et loodan, et see suund jääb. Ja just nagu ütlesid ka sina, et me peame need ohud kõik läbi mängima, aga mitte ainult paperil. Ma arvan, et me peaksime ikkagi nagu tegutsema ka mingites asjades, et see, et muidugi on tore koju saada voldikuid ka, kus on kirjas, mida täpselt ostma peab, aga ma arvan, et see jällegi võib jääda võibolla kuidagi, noh jah, üks raamat jälle kuskil olemas, aga lõpuks ikkagi paned ahju või läheb ta sinna paperisse, et võibolla peab ikkagi seda kommunikatsiooni ka rohkem ikkagi tegema, et ta ilmselt alates juba siis väiksematest peale, sest ega ma ütlen viiene saab väga hästi aru, mis Ukrainas toimub ja õhtuti, kui ta tähtedelt soove soovib, siis ta soovib Ukrainale rohkem relvi, nii et see on tema põhisoov. Mait. No see, mis ärevust puudutab, siis 24 veebruar mind ärevamaks, kui see enne see situatsioon oli ei teinud, see pärast, et kes on sõjandusega natuke kokku puutunud, need teavad, et algav sõda on kuskil pool aastat ette prognoositav, see on näha luureandmetest ja ma toon lihtsalt siia ühe veidi rahustavama näite, et ma 24. veebruari hommikul, kui pood lahti tehti, siis ma läksin jahi kauplusse ja ostsin hästi palju moona oma poolautomaadile ja oma üksiklasulisele ja mul on üks töötaja, kes oli natuke putinisti moodi. Siis ma läksin töökodade juurde ja tegin siis esimese ukse lahti ja näitsin talle, mis mul esimese istme peal, nüüd tead, kaks korda või tarat meil, jaoks mul need on. Ja pärast seda ta muutis meelt. See on muidugi põnev eksperiment, aga see, mida sa tegelikult viitasid, et Ma tegelikult kaitse tahe peab inimestel olema, see on esimene. Ma just tahtsingi jõuda sinna, et tegelikult vaadates seda, et millist töötab kaitsevägi, kaitseliit ja ühiskondlikud organisatsioonid, siis see tegelikult loob kindlust
ja siin me peame olema kõikidega koos, ehk mitte iial enam üksi. Ja see saab olla ainuke meie relv ka selles süsteemis, mis meil ümber on, aga sa tahtsid Mait öelda veel midagi? Ma tahtsin öelda seda, et mina elan sellest täna väga palavast ja kurikuulsast laskealast, mida me nüüd ehitame või tahaksime laiendada. Ma elan sealt 2 kilomeetrit ja olen seda laskeala jälginud juba aastaid, 20 aastat. Mind nad külisega. Küll aga ma magan väga julgelt, isegi kui öösel on valgustusraketid üleval. No see nii ta on. Ja ma olen ka mõelnud seda ja tegelikult tuleb olla tänulik ka Eesti inimestele rahvale, kes ütleme ukrainlasi selles sõjas on nii palju toetanud ja annetuste ja muu tegevusega ja tuleb ikkagi öelda, et see ei ole ainult Ukraina sõda, et see on meie sõda ja see on sõda väga selgete süsteemide ja väärtuste vahel, et selle tõttu see, mis me saame täna teha, see võibolla on vähim, mida sellest tingimustes on üldse võimalik teha. Ja ei mõtlema ka, et miks eestlased on nii tugevalt toetamas Ukraina rahvast, et mis see põhjus on. Tavaliselt öeldakse, et see on ühine vaenlane ja siis mul tuli meelde see lugu lihtsalt, et minu abikaasa ema ja isa said kokku Siberis. Ühed olid küüditatud Ukrainast ja teised olid küüditatud Eestimaalt. Ja nii sündis ühel hetkel minu abikaasa, et võibolla see teadmine ja tunnetus ka eestlaste hinges, kus tegelikult nendes erinevates Siberi külades oldi, on annud seda teadmust ja sümpaatiat ja olulist tuge. Nii et me võiksime lõpetuseks öelda seda, et ma tänan kõiki vaatajaid, kuulajad ka siin saalis, kes viitsisid enne otsustavad jalgpallilahingud meie juurest läbi astuda. See on hästi tänuväärne ja kuna meil oli plaanis ka just veebi ülekanne, siis loodame, et ka kuulajad vaatajad saavad nüüd rahulikult oma jalgpalli juurde minna, aga lõpetuseks võiks öelda, et tänu Eesti põllumeestele ja toidutootjatele on meie toidujulgeolek kindlasti tagatud, aga see ei tähenda seda, et me ei pea sellega igalt poolt igalpäevaselt tööd tegema, nii et suur tänu teile ja hoiame kokku ja ühise asja eest. Kena õhtud teile ja ilusat nädalavahetust!